Ugcwele nguMoya oyiNgcwele nosoul nentliziyo yakho ihlambulukile, kwi-right nasentandweni yakho, awakwazi ukugqitha amadimoni afumana i-access. Yazi ngexesha kaloku kuthiwa iingcinga zabantu, wathi xa ijongo fumanisa iingcinga zabantu zimbi emhlabeni wonke, ingcinga emhlabeni wonke zimbi, bacinga ububi. Loo moya sowukungenele nasezincaweni, kukho abantu abacinga ububi ngoba abakuwishela bad, ngoba xa ulapha ingqondo yakho imdaka, uzothakatha noba ugqwaphi ngabhaluni. Yes, ecule ngaske ngasikakhohlele ngasangenwe impukane emqaleni, umnkeluzwa ungagqibela gqibhuza udyongo uve nyana ekhohlela phaa umama uhlele because uyathakatha, icinga uthakatha kukupha asawe bazenza bhetele ngathi kusindiswa abantwana bawodwa. Ubona umntana wakho esiwa, kanti kukho abantu abalapha babidyobhekile. Yini ibandla elidyobhekileyo? Kuthi kuvakale phaa ukuthi akukushaya ngemother wena, uve kuvakala ngapha ukuthi ude abuze kwenye indawo ukuthi akho silumko na phakathi kwenu, ebesinothi sizilungise iingxakana ezikhona, nithi nithathane ningabazalwane, nithi niyeba court uzineqe izwi likaThixo. Lo mntu ngomso xa uyesebuya ufuna ungena ezulwini and aba bantu bebehlupha, uzobona bakusale siqabele phambili, siqalane kuze ungapha becala sekwazi bendawo sikisintu njani zazingakozi nokhonza phambili phantsi nabokuqala, linde umyeni makadlula, uzodlula ke uqala akhethe akhuphe igusha ezibukweni, litshilize kubeke neziketi fondini, ngelozithwele nikhuphe ishushu kanye ezishungu uzikhuphela usigezela benikhuphe. Kukho abantu abanikela for ukuba bakwazi uba nelizwi, banikela ngokudyobheka uba xa kuhleli phantsi kuxoxwa, athi ndiyanikela kule nkonzo. Kuthiwe he, uyayibona laa bhoksi kulaa kona, ndiyinqofaka laa bhoksi nokuxoxa nathi. Heyi Thixo, angatsala ibhoksi kuzawuba nzima silunga uhlale phantsi usikhumbuza ngebhoksi uba yafaka kuqonda nathi siyafika, ngoba ukusixelela akahlambulukanga, yonke into ikubambile. Lo ufike emveni kwam wayengekho kwitransfer, wayengekho kwitransfer, engathi nguye wayesindisa abantu abangene ngalaa mnyango. Sasisodwa ke France, athi alufika ngoku na, kanti ungafika ngoku kodwa ukhule kunaye. Awuhambi okhula physical xa ube mhlophe, kodwa awuzazi iinzulu neemfihlelo zikabantu. Xa mamelani ngoku, mamelani bathandekayo, xa ukhula apha uzochaphazela intliziyo yakho, ayivumeli into uThixo angayifuniyo, loo nto ayithiyileyo nam mandiyithile ngengqondo nangezenzo zam, izochaphazela your emotions, bese ichukumisa iwill yakho, ungakwazi uyenza into entle yabo, ungade unikelwe. Xa sowuphuncukile uyanikelwa ke ngoku usindiswe, kodwa ungaphinde ukwazi uyiphinda iphinde clean. Unikelelwe kutheni? Mawuwokufa esihogweni, mawugwetywe, because ushunyayisiwe. Yintoni endingayenzanga kulo mhlaba? Ndiwufundisile, ndabiza abavangeli, ndabiza abaqhekeza, ndabiza, yintoni endingayenza kodwa andifumani isiqhamo? Yintoni udabuze, yintoni endingayenzanga? Ndizenze zonke izinto, kodwa usadyobheke, usadyobheke laa nto ka-2015, 21. 2025. Usadyobheke into ka-2025, sithweni balo? 2025. Usadyobheke into ka-2023, kodwa thina sibeliphi ungadyobhekanga? UYesu akadyobhekanga ngawo, wakuxolela izono zakho, wazicima, wazilibala. Xa kujongile akazikhumbuli, ukubiza njengomntwana wakhe, nawe sixolele. Akazikhumbuli, zinjengempumalanga. Nentshonalanga. Andithethe ngozweni. Zinjengempumalanga nto. Ntshonalanga. Uzilahlile. Akasakucingi zikude izono zakho kunye nawe. Kodwa wena usazithwele zabanye. You are rich. You are not sick yet. You are not poor yet. Eh? You are blessed yet. Eh? You are more than a conqueror yet. But if akukho kubhalanswa between this and this and this, you're going to fail. There must be a balance between le nto kuthiwe uyiyo, ube yiyo.